Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nah, itu. Aku melihat dengan hatiku. Aku melihat dengan hatiku. Jadi aku menyaksikan dengan hatiku. Artinya aku yakin. Lillah ila akhirih. Wa aqalluhu, dan sekurang-kurangnya tasyahhud, at-tahiyyatu lillah, jam'u tahiyyatin. Tahiyyat itu jamak daripada tahiyyah. Wa hiya, tahiyyah itu ma yuhayya bihi min salamin aw ghairihi. Kata-kata yang dipakai untuk memberi hormat. Dari kata-kata salam, aw ghairihi, atawa isyarat. Walaupun tiada dengan kata. Jadi kalau tahiyat secara lugat, yaitu sesuatu yang dipakai untuk memberi hormat kepada orang, baik memberi salam maupun seperti mengangkat tangan. Nah, mengangkat tangan. Apabila mengangkat tangan ke kepala itu artinya menghormati lawan orang itu. Nah, itu. Atawa maandak tangan ka dada. Nah, artinya menghormat lawan orang itu. Itu misal aw ghairihi tadi, yaitu mahantarkan tangan ke atas kepala atau mahantarkan tangan di atas dada. Itu misal aw ghairihi. Nah, apabila niat kita memberi salam itu menghormat kepada orang, itu namanya tahiyyah. Apabila tangan kita ke kepala, itu namanya menghormat lawan urang nang di hadapan kita. Demikian apabila tangan ke atas dada. Wal qasdu, jadi maknanya at-tahiyyat, bermula segala kehormatan, lillah, tertuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nang sebenarnya kehormatan itu adalah tujunya kepada Allah. Nah, ini. Oleh sebab itu, kata-kata at-tahiyyatu al-mubarakatu salawatu thayyibatu lillah, nah, ini untuk memberi pelajaran kepada hati kita, supaya hati kita ini bujur-bujur tawadhu. Jangan hati kita ini ada mempunyai pengerasaan, anggapan, pengakuan, mempunyai sifat kesempurnaan yang berhak untuk mendapat kehormatan. Jadi, apabila orang mengikrarkan dengan lidahnya dengan at-tahiyyatu barakatu salatu thayyibatu lillah, maka dia mempunyai kewajiban menghilangkan sifat gila hormat. sampai menuntut kehormatan diri itu dengan adat atau menuntut kehormatan diri itu dengan ibadat. Apabila orang menuntut kehormatan untuk dirinya, maka orang itu disebut riya. Apabila orang itu riya, maka dia dihukumkan syirik. Karena tidak ada yang berhak mendapat kehormatan hanya satu, Allah. Kalau diri si hamba ini minta hormati kepada orang, berarti dia menyekutukan Allah dengan dirinya. Oleh sebab itu, jagalah hati kita, jangan ada menuntut kehormatan dengan pekerjaan ibadat dan pekerjaan adat. Memakai istilah yang kedua, janganlah kita ini beribadat atawa mengerjakan adat dengan tujuan mencari pengaruh Apabila mencari pengaruh, dengan apapun jalannya mencari pengaruh, di hati kita nih ada mencari pengaruh, supaya ada pengaruh di hati orang. Mempengaruhi bini, mempengaruhi anak, mempengaruhi siapakah barangnya. Apabila ada di hati mempengaruhi urang, itu ngarannya hubbul jah. Katuju kemegahan. Nah, apabila katuju kemegahan, timbullah hubbud dunia. Jadi orang yang hubbud dunia itu karena di hatinya itu ada bibit yang ditanam, yaitu menuntut pengaruh di hati urang. Kalau laki mempengaruhi bininya dengan apa aja jalan, baibadah sering banyakan supaya bini terpengaruh. Nah, itu untingannya kena dunia nang ada di kaya si bininya itu. Ada kullu sifatin itu. Atawa misalnya nang laki itu bari tapih salambar lawan bininya dengan niat supaya bini terpengaruh. Nah, itu akibatnya kena apa-apa nang ada lawan bininya itu handak diambilnya. Ambil alih. Ini bahayanya urang nang katuju pengaruh, manimbulakan hubbud dunia. Apabila sudah hubbud dunia, maka tidak ada satu pun dosa yang tidak dikerjanya. Semua dosa akan dikerjanya sebelum mati. Kalau kada habis dosa semunyaan digawi kada ampih. Rasulullah bersabda sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Cinta kepada dunia itu adalah raja bagi seluruh dosa. Istilah di sini raja, artinya tiap-tiap rakyat itu ya tunduk sudah lawan apa perintah rajanya. Demikian apabila sudah hati itu suka dipuji orang dan menuntut pujian itu, buktinya apabila dihina orang, balalu mintu ja lah. Limbahnya orang pina manyindir, lalu maja marangut ja lalu. Nah, itu orang itu apabilanya dihina tadi ada obah, berarti di dalam hatinya katuju dipuji. Nah, apabila katuju dipuji, dunia tuh di hatinya. Apabila dunia di hatinya, dosanya itu samunyaan tuh takumpul lawan inya. Kulli khati'ah, seluruh dosa. Nah, ini gara-gara kada maamalakan bacaan at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Tapi apabila orang maamalkan tuntutan at-tahiyyat ini, niscaya ia sama sekali tidak ada ingin dipuji orang. Karena dia sudah tahu bahwasanya yang berhak diberi kehormatan hanya Allah. At-tahiyyatu yakni ma yuhayya bihi min salamin aw ghairih adalah lillah. Wal qasdu, bermula tujuan dengan kata-kata tahiyat tadi, dengan tasyahud tadi, yaitu ats-tsana'u 'ala Allah Ta'ala bi annahu malikun li jami'i tahiyyati minal khalqi. Artinya memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bahwasanya hanya Tuhan ajalah yang mempunyai bagi seluruh kehormatan-kehormatan dari makhluk-makhluknya. Jadi si makhluk ini dituntut menghormati Tuhan. Jangan minta dihormati orang. Jelaskah? Jelaskah? Kita dituntut menghormati Allah. Jangan minta hormat. Baca Quran jangan minta hormat. Maajar jangan minta hormat. Batablig jangan minta hormat. Baca maulid jangan minta hormat. Baca qasidah jangan minta hormat. Apabila ada tujuan di dalam pekerjaan ibadat atau adat minta hormat kepada orang, itu syirik. Oleh sebab itu, tujuan itu disebut syirik yang paling halus, karena tidak semua orang mengetahuinya, kecuali orang yang betul-betul sadar atas apa yang ada di dalam hatinya. Kalau masih belum sadar isi hati kita, kada tahu akan adanya syirik khafi ini. Selama kita masih memikirkan aibnya orang lain, maka tertutuplah aib nang di diri kita. Nah, apabila aib di diri kita tertutup karena kita ini melihat aib nang di diri orang, niscaya kita ini merasa terhormat. Lalu apabila timbul merasa terhormat di hati ini, maka ia menyuburi akan kehormatan nang dirasanya itu. Takut kalau itu hilang atau mati. Lalu disiramnya siang dan malam. Siraman ini berupa ibadat atau berupa apapun. Oleh sebab itu, Tuhan mengatakan dalam Al-Quran itu bahwasanya banyak manusia ini nang tertipu dengan dunia dan syaitan, artinya bisikan syaitan. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لا يغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Jadi janganlah tertipu dengan ilmu, jangan tertipu dengan ibadat, jangan tertipu dengan tingkah laku atau adat. Karena semua itu bisa menimbulkan alat untuk mencari kehormatan di hati siapa pun. Satu aja manusia yang kita cari kehormatan di hatinya supaya inya menghormat kita, itu sudah syirik hukumnya. Melanggar akan ikrar kita at-tahiyyatu lillah ini. سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Nah, itu sekurang-kurang tahiyat. التحيات لله. سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ini sekurang-kurang tahiyat. Kenapa jadi ada pembicaraan afdal dan akmal? Sekurang-kurang dan sesempurna. Kenapa jadi ada pembicaraan dua ini? Nah, karena kalau waktu itu sempit, maka kita kada boleh sumbahyang itu labih daripada sekurang-kurang. Ini gunanya kita mengetahui sakurang-kurang. Ini nang dipakai waktu sempit. Jadi nang lain-lainnya itu tinggal aja. Kada usah memakai nang akmal, sebab waktunya sempit. Nah, سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Keselamatan dari Allah senantiasa turun kepada sampiyan, wahai Nabi Muhammad. Ini supaya kita perhatikan ini. Keselamatan itu senantiasa turun dari Allah kepada engkau jualah, hai Nabi Muhammad. Apabila sudah kita baca dengan lidah bahwa Nabi Muhammad itu terus-terusan selamat, timbullah di pikiran kita, aku pang ingin jua selamat. Macam apa jalannya? Bapingkut lawan urang nang senantiasa selamat tadi. Nah, coba kalau kita lihat, itu susunan daripada motor kah? Ini ada motor, nah. Jalannya ini lambat. Lalu ditarik oleh motor nang laju. Nah, ditarik. Ada hubungan, ada ittisalnya, ada ta'alluq. Nah, bahubung mintu antara motor nang kada laju ditarik oleh motor nang laju. Artinya, antara motor nang lamah bahubungan dengan motor nang kuat, nang kuat ini manarik. Salama hubungan itu kada lepas, maka si nang lemah ini, si nang apa ngarannya itu, nang lambat ini sampai kepada tujuan itu cepat. Karena bantuan daripada si kuat tadi manarik. Nah, asal ada hubungan, ditariknya. Nah, tariknya. Tariknya. Ini ta'alluq tadi. Artinya mahabbah. Itu misal motor. Ada lagi misal motor jua, ini motor mogok, rusak. Nah, itu. Rusaknya ini di tangah jalan, mahalangi lawan nang lain-lain handak bajalan. Tahalang di tangah jalan. Ditarik oleh motor nang lain. Nah, so, tariknya. Sahingga ampih mahalangi urang dan inya sampai ke tempat tujuan dengan cepat. Karena ada nang menarik, manjazab, ada nang menarik. Nah, itu. Ini misal mahabbah, cinta. Cinta itu adalah menarik. Si nang dicintai manarik lawan nang mancintai. Kalau kita cinta kepada Rasulullah, nah, Rasulullah ini berhubung lawan kita, Rasulullah ini ditarik Tuhan ke hadratnya, naik terus, maka kita pun ikut naik taraqi jua. Apabila kita baikat kepada urang nang manurun, maka kita ikut manurun, terus-menerus nurun aja. Nah, inilah gantungan mahabbah. Jadi, hukumnya mahabbah kepada Nabi wajib fardu ain. Sarumahan itu wajib cinta lawan Nabi. Kalau pang misalnya fardu kifayah, jadi anu sarumahan tu sikung aja nang cinta lawan Nabi, nang lainnya lulu gua-gua, nabi-nabi unda-unda, kada mau. Saban bukuan kapala ni wajib cinta lawan Nabi. Kalaunya bujur cintanya lawan Nabi, ini naik terus ini, derajatnya ini naik terus. Tapi kada kawa menyamai Nabi. Sebab ini di belakang. Masa motor nang ditarik tadi sama lawan nang manarik, kada bisa. Musti belakangnya bedudi. Nah, bedudi. Cuma lamun dimapa ini handak manarik, lamun ikatannya tadi tapacul, artinya kada muttasil. Nah, di sinilah kahebatan, artinya keistimewaan Tuhan memberi kepada orang yang ada ittisal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa urang-urang bahari itu mencari supaya ada hubungan dengan Rasulullah. Macam-macam urang tu mencari jalannya supaya bahubung lawan Rasulullah. Warahmatullahi wabarakatuh, serta rahmat dari Allah dan semua kebaikan-kebaikan dari Allah turun kepada engkau jua, hai Nabi Muhammad. Nah, kata-kata ini malajari lawan kita supaya kita tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu selain daripada senantiasa salamat, ditambah lagi senantiasa dikasihi, disayangi oleh Allah. Apa arti senantiasa selamat? Apa arti senantiasa dikasih sayangi Allah? Maksudnya, keselamatan kepada Nabi itu meningkat terus. Nah, dan kasih sayang Allah pun kepada Nabi itu naik terus, bertambah terus. Wabarakatuh. Seluruh kebaikan-kebaikan dari Allah turunnya kepada Rasulullah. Nah, di sini kita mengatakan dengan lidah, dengan peraturan agama, bahwasanya seluruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah berkat dari Allah. Dan seluruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu rahmat dari Allah. Tidak ada satu juzuk pun Rasulullah itu yang tidak mengandung rahmat, keselamatan, dan keberkatan dari Allah. Semuanya Rasulullah SAW dari ujung bumbunannya sampai ke ujung kukunya adalah keselamatan dari Allah, rahmat dari Allah, berkat dari Allah. Kalau urang memandang Rasulullah, niscaya ia memandang keselamatan Allah, memandang rahmat Allah, memandang kebaikan Allah. Di diri Rasulullah inilah kumpulnya semua ini. Sudah tahu nang kaya itu, kenapa kita jadi masih memandang nang lain? Berarti ilmu kita itu kurang. Nah, itu. Coba kita perhatikan. Kalau ada batu-batu pasir, sini pasir, pasir, pasir. Pasir itu berapa hitungannya? Kada kehitungan. Banyak. Ini gunung pasir. Kemudian di situ ada intan. Ada intan. Intan itu baandak di atas pasir tadi. Dan cahayanya si intan ini menarangi seluruh pasir tadi. Kenapa jadi manusia itu maambil dan memandang, memperhatikan kepada pasir? Terbanding daripada intan yang mengeluarkan cahaya kepada pasir. Tidak terlihat pasir itu jika tidak disinari cahaya si intan tadi. Nah, memandang cahayanya intan aja nang ada di pasir sudah cukup. Apalagi langsung matanya memandang kepada intannya, bukan kepada cahayanya. Intan itu penuh dengan cahaya. Pinggangnya itu cahaya, kepala intan itu cahaya, buritnya intan itu cahaya, luarnya cahaya, dalamnya cahaya. Walhasil tidak ada selain dari cahaya. Itulah intan. Kenapa manusia memilih pasir nang kada mempunyai cahaya dan kada mempunyai harga, meninggalkan intan yang mencahayai pasir tadi? Tidak ada lain daripada dosa di dalam hati. Seandainya dosa itu hilang di dalam hati, niscaya nang dilihatnya itu sekurangnya cahaya intan, kalau tidak intannya nang dilihat. فيا رب شرفنا برؤية سيدنا وأجر صدى القلب الكثير صداؤه. Ya Allah, bukakanlah hijab dinding hati kami sehingga dapat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hilangkanlah kakotoran-kakotoran dosa di hati kami yang menutup akan kami melihat akan wajah kakasih kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ليته خصني برؤية وجه زال منا الشقاء. Semoga Allah memberi keistimewaan kepada kita semua dengan melihat wajahnya seseorang yang dengan melihat wajahnya itu hilanglah kecilakaan kita. Tidak termasuk dalam golongan وأما الذين شقوا ففي النار خالدين فيها. Orang yang syaqu, orang yang syaqa, orang yang cilaka tetap dalam siksaan, tidak pernah keluar dari siksa. Walau dia jadi raja, kaya raya, sehat, bugar, tapi tetap pikirannya kada tenang. Karena orang itu dalam siksa. Walau dia di dalam keadaan tidak mempunyai pangkat, tidak mempunyai harta, tidak sehat badan, tapi dia tidak cilaka, maka orang itu senang terus-terusan. ليته خصني برؤية وجه زال منه العناء. Semoga Allah memberi keistimewaan kepada kita semua dengan memandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dengan sebab memandang wajah Nabi itu hilanglah kecilakaan di diri kita. وبرؤيا محمد فرحت أنفس العباد. Dengan melewati memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hati kita ini tidak pernah duka cita lagi. قد تجليت لقلب مسفرا دون ضناء. قد تجليت لقلب مسفرا دون ضناء. Ya Rasulullah, sampian itu tidak samar lagi. Sampian itu sangat jelas di dalam hati. Jelas sampian dalam hati, jelas. مسفرا, hal keadaan sampian itu menyinari akan alam semesta ini. Tidak terlihat, tidak maujud alam semesta jika tiada nur sampian. مسفرا, sampian ini betul-betul adalah penarang bagi seluruh alam. دون قناع, tidak ada nang menutup sampian sedikit pun. Jelaskah? Jelaskah intan sudah jelaskah? Adakah di diri intan itu nang lain daripada cahaya? Adakah? Ada? Tidak ada. Misal kedua, ambil satu biji es bebuku. Coba kita perhatikan. Es itu di mana aja mata kita memandang, tidak ada lain daripada air. Atasnya, bawahnya, kanannya, kirinya, mukanya, belakangnya, luarnya, dalamnya. Air semuanya. Nah, ini bagi orang yang memperhatikan kepada itu si es tadi. Niscaya dia memandang bukan es yang dipandangnya, tapi air yang dipandangnya. Cuma, nah ini ada cumanya. Karena nafsunya kehausan, ingin menghilangkan haus dengan minum sebanyak-banyaknya. Nah, nafsu inilah yang menutup dia dari melihat air, sehingga yang dilihatnya es. Seakan-akan es itu menghijab kepada si air. Padahal tidak ada hijab. Yang ada itu adalah air. Apakah ada di diri es itu selain dari air? Tidak ada. Nah, di sinilah kita mengerti. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Ainul Akwan, Ainul Akwan, Habibi Muhammad, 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 khairul mursalin. Ini sedikit kita membicarakan masalah jalan untuk musyahadah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak menjadikan hijab kepada musyahadah kita akan Allah. Karena Rasulullah SAW ini nur, dan nur itu isinya keselamatan Allah, rahmat Allah, berkat Allah. Apa mahijab dengan Allah? Tidak. Nah, ini nang mudah-mudahan kita ini jangan sampai hati kita ini masih kotor dengan dosa-dosa, sehingga kita itu timbul nafsu di sini, lalu haus handak minum es tadi, lalu kada talihati banyu lagi, kada taparhatiakan banyu. Jadi nang diparhatiakan es, ambilakan es ja, ambilakan es ja. Ya kamintu pang, ambilakan banyu nang babuku. Jadi tetap banyunya ada, ya kada? Ya kada? Oh. Nah, jadi ngarannya es nitu pada penderan muntung. Pada panglihatan adalah banyu. Napa pulang jar nang kaya itu? Nah, artinya kalu dipender lawan muntung itu adalah es. Nah, kalu dilihat banar aja kada bapander adalah banyu. Nah, jadi pender kita ini adalah majazi, panglihatan itu adalah hakiki. Oleh sebab itu, apabila urang banyak pander, kada malihat lawan banyu. Amun urang pandiam, boleh jadi bisu. Salah pulang lah. Ini diamnya, diam nang puang, nang kosong. Kalau diam ada isinya, ada isinya tadi pang, kada kosong. Umur kita sudah berapa? Hati kita kaya apa? Nah, ini nang diperhatiakan. Mulai bahari sampai wahini hati tu ingganya UUD. Urusan-urusan duit. Bukan undang-undang dasar, bukan. Urusan-urusan duit atawa urusan-urusan dunia. Mulai bahari sampai umur Tuhan ini, UUD aja. Kada bisa diubah-ubah. Ya ka UUA pulang. Urusan-urusan Allah pulang. Dunia batehe mahambat nih. Sudah tahu aja dunia kah? Ujar Rajiv Gandhi, dunia tu batehe. Artinya batahi. Bau tahi. Dunia batehe, batehe, batehe. Artinya bau tahi, bau tahi, bau tahi. Masih aja lagi. Ini nah, mata hati nih ke mana? Handak guring baca salawat, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wa sirrillahil akbar. 15 kali, jangan kurang, jangan labih. Saban malam handak guring. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wa sirrillahil akbar. Insya Allah kada labih seminggu bemimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa garang jar? Apabila urang bemimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu dzambuhu ma taqaddam wa ma ta'akhkhar. Diampuni dosanya yang lewat dan dosanya yang akan datang. Handakkah? Handakkah? Itu perlunya bamimpi Rasulullah. Dan kedua, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadhah. Siapa bamimpi melihat aku, pasti ia melihat aku di waktu bangunnya. Nah, apa garangnya masalahnya? Nah, itu. Apabila melihat akan Rasulullah waktu bangun, maka martabatnya diberi martabat sahabat. Apabila dapat martabat sahabat, maka orang itu diberi titel ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Orang itu menjadi imam, jadi ikutan. Kada sasat. Seluruh sahabatku, kata Rasulullah, adalah petunjuk. Luar biasa. Jadi lurungnya itu, jalannya itu mimpi dulu, baru melihat nang bangun. Rasulullah aja lawan Jibril kada langsung badapat, bamimpi dulu, rancak bamimpi dulu. Hanyar baikung Jibrilnya waktu bangun. Kada langsung. Nah, kita ini dari dahulu sampai umur 60, sakali-kali siang lawan malam guring kada bisa bamimpi badapat Nabi, tang pina tadapat Abu Jahal aja. Artinya mimpi kan mimpi nang buruk-buruk aja. Ada jua lah sakali-kali dah taguring. Ulun guru aja, tadi ja ada bamimpi jar, badapat urang jar. Anu, iya sako Rasulullah. Iya sako. Hanya mau pang, iya sako itu kalau urang bamimpi Rasulullah itu kada bisa diserbu oleh setan. Itu ada sidin sendiri bapadah unda Rasulullah, atawa ada suara dari lain memadahkan ini Rasulullah. Bukan hanya perkiraan bagi si nang bamimpi. Lamun kita mengira-ngira, Ngalih ya kira-kira. Kira-kira arwah kai gin rasa Rasulullah jua. Arwah kai rasa Rasulullah jua. Eh? Anu jar, aku tu dapat tadi mimpi Rasulullah jar. Anu jar, sidin kilum. Kainya nang kilum itu. Hanya urang saling baikan rupa. Seorang ulama besar ditanya, "Hal yujadu na'imun fid dunya a'la min na'imil jannah?" Qal, "Na'am." Qal, "Wa ma huwa?" Qala, "Ru'yatul Habib sallallahu alaihi wasallam yaqadatan." Ini ada pertanyaan kepada ulama besar, adakah dalam dunia ini nikmat yang lebih tinggi daripada nikmat dalam surga? Jawabnya ulama besar ini, ada dalam dunia ini nikmat yang lebih dari nikmat surga. Apa tandanya? Yaitu memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu bangun. Karena bahwasanya nikmat surga itu mahligai, kedua bidadari. Nah, kalau melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam dunia ini waktu bangun, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mir'at lil hadratil ahadiyah. Adalah kenyataan bagi hadrat Allah. Ayo. Manakala hadrat Allah itu kada bisa dilihat di dalam dunia ini dengan mata, sedangkan urang nang cinta lawan Allah ingin melihat Allah itu. Allah Ta'ala tahu, ini orang cinta lawan aku, ini orang handak melihat aku. Selama di sini inya kada kawa melihat aku. Allah Ta'ala memberi gantinya. Diadaakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai cermin atau kenyataan bagi Allah itu. Nang kawa Rasulullah ini dilihat oleh mata. Oleh sebab itu, apabila orang melihat Rasulullah, seakan-akan melihat Allah. Bukan Rasulullah ini, iya Allah, bukan. Basyaran la kal basyar. Tahayyaratil albab fi wasfi ma'nahu. Kalau kau bicarakan lagi kita. Luar biasa Rasulullah itu. Adalah mazharul atam, artinya kenyataan yang sempurna bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah pemikiran kita nang sudah umur tuha-tuhaan ini, yaitu memohon dan berusaha apa penyebab-penyebabnya jadi hati kita ini terdinding, sehingga kada bisa terbuka menembus melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan waktu bangun, guring aja belum termimpi. Padahal amalan kita adalah guring siang dan malam. Coba kita selusuri. Nah, ujung pinggir tapih kita diselusuri. Nah, banyak aib-aib kita ini nang selalu menutup hati kita kada bermimpi berdapat Rasulullah. Ukurannya orang nang bermimpi Rasulullah ini adalah ukurannya diampuni segala dosa dan cagar melihat waktu bangun dan mendapat makom sahabat. Nah, itu. Salamatan sudah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الدر الأزهر والياقوت الأحمر والنور الأظهر وسر الله الأكبر. 15 kali handak guring. Salamun alaina wa ala ibadillahis salihin. Nah, keselamatan atas kami. Nah, ini atas kami. Arti atas kami itu, pertama imam, kedua makmum, ketiga malaikat, keempat nang lainnya. Jadi bahasa kitanya salamun alaina, mudah-mudahan semua kita ini selamat. Ini doa. Mudahan kita ini semua selamat. Wa ala ibadillah salihin. Nah. Ini wa ala ini atofnya kepada si ka tadi. Kepada ka tadi. Kan salamun alaika, ada kalo. Lalu di sini wa ala ibadillah salihin. Kalau keselamatan dari Allah, rahmat dari Allah, berkat dari Allah turun kepada Rasulullah, yang kedua, tambusannya, tambusannya ke bawah itu nah, seluruh urang-urang nang soleh. Jadi kita tahu pulang di sini dengan bacaan muntung ini bahwa seluruh orang yang soleh senantiasa selamat, senantiasa dapat rahmat, senantiasa dapat berkat. Ini luar biasa nikmat Tuhan kepada urang nang soleh, walaupun inya bukan nabi. Karena di sini mengatakan wa ala ibadillahis salihin. Mbah kita-kita ni pang dimapa mun handak jua. Nah, bapeganglah kepada urang soleh tadi, artinya cintalah kepada urang soleh. Mencintai orang soleh, kita mendapat akan selamat, mendapat rahmat, mendapat berkat. Lalawanan cinta, yaitu sidin-sidin, sorong-sorong. Artinya kadada hubungan. Mangganggu kada lawan sidin, manulung kada jua. Itu ngarannya lulu gua-gua. Ini kada dapat keselamatan, kada dapat rahmat, kada dapat berkat. Nah, coba satu misal. Kalau misalnya lampu itu nyarak menyala, kita itu jauh dari lampu, mana bisa tarang? Kalau kulkas misalnya kita paraki, apa nang kita dapat? Kulkas kita paraki, apa nang didapat? Dingin. Tapi lamun kita jauh dari kulkas, dapat kah dinginnya? Nah, kenapa sudah tahu aja kulkas ini dingin, lampu ini tarang? Kenapa katuju bakadap? Kenapa katuju bapanas di api? Baparak lawan api kenapa? Umur sudah berapa? Sudah tahu aja ini kulkas dingin. Kenapa jadi katuju memaraki api? Sudah tahu aja apabila teparak api gusang. Siapa urang nang soleh tadi? Wa hum al-qaimuna bi huquqillahi ta'ala wa huquqil ibad. Yaitu orang yang menunaikan tugas-tugasnya dengan Allah dan tugas-tugasnya dengan makhluk. Apa tugasnya? Nang wajib, nang sunat, nang haram, nang makruh. Oh, macam apa itu jar? Nang wajib, nang sunat digawi, nang haram makruh dijauhi. Apabila melaksanakan ini, soleh itu orangnya. Biar ngarannya Anang Buntal, tapi lamun ngarannya Soleh, gawiannya nyuntan sandal. Nah, jadi huquqillah wa huquqil ibad minal wajibat wal mandubat. Wa tarkil muharramat wal makruhat. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nah, itu. Aku melihat dengan hatiku. Aku melihat dengan hatiku. Jadi aku menyaksikan dengan hatiku. Artinya aku yakin bahwa Allah itu Tuhan, dan aku melihat dengan hatiku bahwa Rasulullah itu, Nabi Muhammad itu Rasul Allah. Kan berjanji sudah bahwa hati ini memusyahadahkan Allah, berjanji, dan hati ini memusyahadahkan Rasulullah. Artinya limbah anu memusyahadahkan Allah, wayah-wayah memusyahadahkan Rasulullah. Apabila memusyahadahkan Allah, ngarannya taraqi, naik. Apabila memandang Rasulullah, ngarannya tanazzul, turun. Kadada lagi lain pada itu. Ujar urang bahari, hinak itu masuk lawan turun, keluar. Adalah lain pada itu? Kadada. Nah, jadi apabila inya naik pandangan ke Allah Ta'ala, bilanya turun ke Nabi Muhammad, tidak ada nang dipandangnya, hanya dua ini. Nang lain itu inya kada terlihati lagi. Karena sudah diikrarkan dengan lidah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sakalinya gawian membaca muntung memang asyhadu sudah. An la ilaha illallah. Kalinya pikiran dan hati itu UUD. Hingganya urusan-urusan dunia aja. Maka muntung asyhadu sudah an la ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah. Kenapa jadi melihat yang lain? Istilahnya tadi, maka sudah, artinya berucap ulun melihat intan dan cahayanya. Kenapa jadi melihat pasir? Coba kata-kata asyhadunya bujur kah, balum bujur kah? Artinya sempurna kah, balum sempurna kah? Umur sudah berapa? Mati sudah parak. Au anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, atawa mintu aja sudah tah. Artinya, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bisa jua. Wa anna. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa la yakfi anna Muhammadan rasuluh. Dan kada sah lamun ngintu aja, asyhadu an la ilaha illallah. Nah. Lalu wa asyhadu anna Muhammadan rasuluh, mintu aja. Artinya tatinggal abduhunya, tatinggal abduhunya. Itu kada sah itu. Musti babuat abduhu. Jangan ditinggal abduhunya, langsung wa rasuluhu aja, jangan. Nah, wa tusytaratu muwalatuhu. Dan disyaratkan muwalatnya si tasyahud tadi. La tartibuhu, bukan tertibnya. Kama marra, sebagaimana sudah lewat pembicaraannya di masalah Fatihah. Marra fil Fatihah. Wa an yakuna huwa wa sairu azkaris salah al-ma'thurah bil Arabiyyah. Dan bahwa tahiyat itu, tasyahud itu, dan seluruh bacaan-bacaan di dalam sembahyang yang datang dari Rasulullah harus wajib bahasa Arab. Fa in tarjama anha qadiran 'ala al-Arab. karahiyah aw amma lam yarid, wa in ajaza batalat salatuh. Apabila ia hanya terjemahnya sebagai gantinya, sedangkan ia kuasa atas membaca huruf Arab, atau ia membaca yang bukan datang dari Rasulullah, walaupun ia tiada kuasa membaca nang datang dari Rasulullah, dialihnya kepada bacaan nang kada warid datang dari Rasulullah, batal sembahyangnya. Jadi nang kaya apa nang datang dari Rasulullah, bacaan dalam sembahyang itu aja. Jangan diganti-ganti. Jadi ini banyak ini. Di antaranya lagi jua ya wiritan-wiritan nang sesudah sembahyang. Itu nang datang dari Nabi itu jangan diobah-obah. Kalau misalnya Nabi Muhammad membaca, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika." Dangarakan nah, dangarakan. "Wa ilaika ya'udus salam." Jangan diobah-obah, ini ada aja nang membaca "wa alaika ya'udus salam." Di mana hadisnya? Tulisannya wa ilaika, bukan wa alaika. Lamun imam membaca kaya ini, tolong ditagurakan. Matinya jar ulun jangan wani tampil lamun balum profesional. Artinya profesional di sini yaitu balum ahlinya. Jadi makmum aja, mun kada ahlinya tu jadi makmum aja, kada usah jadi imam. Banyak salah. Nang kada baqalqalah dibacanya baqalqalah. Ya khosya. Bismillah. Sin mati kada baqalqalah, kha mati kada baqalqalah. Yasolaha, yasolan nar. Nang panjang saalif dipanjangakan ampat, hisabahum. Musa, Allahumma. Nah, itu hati-hatilah, jangan maskali kita ini, apa ngarannya, tersalah daripada nang warid tadi. Wa yusytaratu aidan dzikrul wawi al-atifati baina syahadataini. Dan syaratnya pula yaitu membaca huruf waw sebagai ataf yang di antara dua syahadat. Jadi wa asyhadu. Kada bisa asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu, kada bisa. Wawnya itu mesti dibuat wa asyhadu, jangan tertinggal wawnya. Wa yata'ayyanu lafzu at-tasyahhudi, dan wajib kata-katanya asyhadu, kada boleh diganti. Fala yakfi ma'nahu bi ghairi lafzih. Kada boleh maknanya aja, lafaznya ditinggal. Artinya maknanya ada, aku menyaksikan, itu aja. Asyhadunya kada dibaca, itu kada sah. Ka'an ya'tiya badalar rasul bin nabi. Seperti ia membaca ganti rasul dengan nabi. Assalamu alaika ayyuhar rasul. Itu urang ayyuhan nabi, inya ayyuhar rasul. Au aksuhu, atau palingannya, wa anna Muhammadan Rasulullah, dibacanya wa anna Muhammadan Nabiyullah, kada sah jua. Au badala Muhammadin bi Ahmada, atawa mintu, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Ahmada Rasulullah, itu kada sah jua. Au badala asyhadu a'lamu bi a'lama. Artinya atawa a'lamu annallaha la, an la ilaha illallah wa a'lamu anna Muhammad Rasul, kada boleh jua. Wa yusytaratu ri'ayatu hurufihi. Syaratnya lagi menjaga makhraj huruf-hurufnya tahiyat. Semua huruf tahiyat itu bujur-bujur membaca, jangan tasalah. Ya ka sin halus, sin gonol, ya ka shad. Itu bujur-bujur itu. Jangan wa ala ibadillahis salihin. Jangan ashadu. Jangan ashadu. Ini banyak nang tasalah-salah, ya Allah, kasihan. Sangkannya siapa nang wajib bacaan bujur tu Fatihah haja. Padahal samunyaan rukun qauli wajib di makharijil hurufnya. Dan lagi wa tasydidatihi. Segala tasydid, tasydidnya itu diperhatikan, jangan ditinggal. Wal i'rabu, ri'ayatu wal i'rabu. Wal i'rabi minta. Wal i'rabi al mukhilli bil ma'na. Dan lagi maninggalakan, anu, manjauhakan akan i'rab yang marusak akan makna. Jadi tiap-tiap baris nang marubah makna tahiyat tadi itu dijauhkan. Jangan dipakai baris nang marubah makna. Ha, tambah lagi wa isma'un nafsi, dan wajib mandangar talinganya. Ini kada sedikit urang jadi imam mambaca tahiyat, inya sorang kada mandangar lawan tahiyatnya. Mambaca, mambaca aja, tuntung, tuntung aja, tapi inya kada mandangari, lalu kada mandangar, kada sah tahiyatnya. Amun kada dibuliki, kada sah sumbayangnya. Oleh sebab itu, aku lagi sekali memadahkan, jangan wani tampil kecuali profesional, artinya ahli. Kasian diri, kasian urang. Wal qira'atu fiha lil qu'udi lil qadiri, dan lagi syaratnya wal qira'atu ini ataf kepada artinya nang tadi, nang mana ada tadi. Nah, ri'ayatu tadi. Yusytaratu ri'ayatu wa yusytaratu napa? Nah, anu al-qira'atu. Ada wal i'rabi tadi, takdirnya wa tarkul i'rabi al-mukhilli. Wal i'rabi tadi, nah, takdirnya wa tarkul i'rabi al-mukhilli bil ma'na. Itu penting ikam didapit tu. Wal i'rabi artinya wa tarkul i'rabi al-mukhilli bil ma'na. Syaratnya jangan artinya ma'i'rabakan nang merusak maknanya. Baris nang merusak makna. Dan lagi mandangarakan akan dirinya, dan nang katiga lagi wal qira'atu fi halil qu'ud lil qadir, membacanya duduk. Membaca tahiyat tu duduk, tapi bagi urang nang kuasa duduk. Amunnya kada kuasa duduk, anu bahereng, ya bahereng lah membaca tahiyat. Al-asyiru minal arkan al-qu'udu fit tasyahhudil akhir. Ke-10 daripada rukun 13, duduk membaca tahiyat akhir. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah. ودخلنا على سويد بن شعبة نعوده فرأينا ثوبا ملقا فما ظننا، فما ظننا، فما ظننا أن تحته شيئا حتى كشف، فقالت له امرأته: أهلي فداؤك، ما نطعمك، ما نسقيك؟ فقال: طالت الضجعة ودبرت الحراقيف وأصبحت نضوا لا أطعم طعاما ولا أسيغ شرابا منذ كذا، فذكر أياما، وما يسرني أني نقصت من هذا قلامة ظفر. Ujarnya Imran bin Husain, aku mehelangi sahabatku yang bernama Suwaid bin Syu'bah. Maka aku lihat hanya selembar kain yang diurai. Tidak menyangka kami yang datang bahwa ada manusia di bawah kain itu. Sehingga kain tadi dibuka. Oh, sakalinya Suwaid nang garing ini. Ini daripada kurusnya, sehingga ditutupi lawan kain kada kelihatan bakasnya. Kurus banar awak nih. Mbah dibukaakan oleh ahlinya, oh, sakalinya Suwaid di bawah, di dalamnya. Lalu ujar nang bini, "Hai kulawargaku, aku kada memberi makan akan ikam, aku kada memberi minum akan ikam." Maka ujarnya menjawab Suwaid, "Aku sudah lawas batilantang ini dan sakit tulang belakangku, dan aku sudah jadi kurus karing. Tidak ada makan, tidak ada marasai minuman. Sudah beberapa hari, tatapi tidak ada kegembiraanku apabila Allah mengurangi penyakit ini sehiris kukuku." Coba kita perhatiakan. Ini urang kada makan, kada minum, kada kawa bagarak, batilantangan beberapa hari, sehingga tinggal tulang. Kulawarganya datang selalu manangisan. Ujarnya, "Aku lamun dikurangi bala ini nah sedikit daripada nang ada ini, aku kada gembira." Nah, inilah riwayat urang nang bujur-bujur imannya, artinya berfungsi. Karena iman itu mempunyai rukun, baiman dengan Allah, baiman dengan Rasul, dengan kitab, dengan malaikat, dengan hari kiamat, dan dengan qada dan qadar. Ini fungsinya rukun iman nang keenam nih. ولما قدم سعد بن أبي وقاص إلى مكة وقد كان كف بصره، جاءه الناس يهرعون إليه، كل واحد يسأله أن يدعو له ويدعو لهذا ولهذا، وكان مجاب الدعوة. قال عبد الله بن السائب: فأتيته وأنا غلام فتعرفت إليه فعرفني، فقال: أنت قارئ أهل مكة؟ قلت: نعم. ذكر قصة قال في آخرها: فقلت له: يا عمي، أنت تدعو للناس، فلو دعوت لنفسك فرد الله عليك بصرك. فتبسم وقال: يا بني، قضاء الله سبحانه عندي أحسن، قضاء الله سبحانه عندي أحسن من بصري، وأضاء من بصري. Sa'ad bin Abi Waqqas datang ke negeri Makkah. Sesungguhnya telah buta matanya. Lalu maelangi akan dia oleh orang-orang banyak. Segera mendatanginya. Tiap-tiap seorang daripada yang maelangi selalu minta doa kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Maka Sa'ad itu mendoakan urang saikung-saikung didoakan sidin. Karena Sa'ad bin Abi Waqqas ini mujarab doanya situ sini kabul. Nah, itu. Ini Sa'ad bin Abi Waqqas matanya buta. Datang ke Makkah, sampai di Makkah, urang banyak banar datang lawan sidin minta doa aja. Saikung-saikungnya didoakan sidin. Karena sidin ini mustajabud da'wah. Ujar Abdullah bin Sa'ib, "Aku elangi akan Sa'ad, tapi aku masih kananak. Lalu aku mengenalkan diri kepadanya. Lalu ia mengarang mengenal akan diaku. Ujarnya, engkau ini, hai Ai Abdullah bin Said, iyakah qari di Makkah sini? Aku menjawab, inggih. Lalu bakisah Sa'ad bin Abi Waqqas. Akhir dari kisah itu, aku bapander baginya, hai marinaku, ujarnya si Abdullah nih. Abdullah baucap lawan Sa'ad, Ami, sampian ini mendoakan urang aja. Kabul barataan urang pian doakan. Pian pang jakanya berdoa lawan Tuhan supaya mata tu melihat. Jaka bahasa kita wayah ini kah, artinya penyakit-penyakit urang nah pian doakan bari tawar baik, tapi pian sorang kanapa kada sing baikan? Ini pertanyaan Abdullah bin Said, nya kananak urangnya ini, kananak. Supaya pian melihat mata. Mbah anu pian kan ada bisi anu senjata nih, doa kabul. Baik pian berdoa mata pian supaya baik. Lalu misam ham kada sarik. Amun takana kita, nyawa kada paham sama sekali. Handak minta tampar kah? Kalu unda baca doa ini mencari amplop. Lalu pulang baucap dia, "Ai anakku," ujar Sa'ad lawan Abdullah, "bermula qada dan takdir Allah Ta'ala itu lebih bagus pandanganku dari doaku." Kan urang bahari, daripada inya tu melihat akan lutuf Allah Ta'ala di dalam qadanya. Artinya melihat akan hikmat nang saling baikan di dalam takdir. Inya melihat pang, mun kada melihatnya ni ya nang hamuk. وضاع لبعض الصوفية ولد صغير ثلاثة أيام لم يعرف له خبر. فقيل له: لو سألت الله تعالى أن يرده عليك، فقال: اعتراضي عليه فيما قضى أشد علي من ذهاب ولدي. Sebahagian urang ahli tasawuf hilang anaknya nang halus 3 hari 3 malam. Tidak ada habar berita. Lalu urang datang maelangi, "Ayu pang pian berdoa lawan Tuhan supaya anak pian dibulikakan Tuhan." Ujar sidin, "Bermula aku ma'iktiraf lawan takdir Allah lebih besar dosanya daripada hilang anakku itu."